I'm a scat man. I'm a scat man. Everybody stutters one way or the other, so check out my message to you. As a matter of fact, I don't let nothing hold you back. If the scat man can do it, so can you. Everybody's saying that the scat man stutters, but doesn't ever stutter when he sings. But what you don't know, I'm gonna tell you right now that the stutter and the scat is the same thing. Yo, I'm the scat man. Where's the scat man? I'm the scat man. Why should we be pleasing any politician reasons who would try to change the seasons if they could? The state of the condition insults my intuition and it only makes me crazy and hard like wood. Everybody stutters one way or the other, so check out my message to you. As a matter of fact, don't let nothing hold you back. If the scat man can do it, brother, so can you. I'm the scat man. Everybody stutters one way or the other, so check out my message to you. Так, үтүө киһиннэн, үтүө түүнүнэн диэххэ, үтүө түүнүнэн күндү доҕоттор. Балыктаан кэлээттэ кэллэ кэлээт даҕаны аһыы да сатаабатым. Дэлби шашлык бөтө иһэн кэллим. Аһылыгым барыта испэр. Инньэ гынан тота аламан кэллим. Вот. Күддэҕин диэн балыктаатым, хобус соҕотох. Дьонум, дьонум итирэ ааллар. Вот, хата мин испэк киһи буоламмын. Хата Табырыны бөтүн абыранным. Вот, хобус соҕотох балыктаа да балыктаа, балыктаа да балыктаа. Кто-то там отдыхает, пляшет, танцует и так далее. Мин балыксыт киһи балыктаан буллум, онтугам буоллаҕына монтажтыаҕым. Бу түүн баҕар монтажтаан барам. Это хас, скорее хасыр да буолуо. Утуктаатым аҕай оҕус соҕус быһылаах, но хасын буоллаҕына, хасын буоллаҕына хайыам. Хасын монтажтаан барам хасын ити видеобун таһараатым. Бэйэм интерестэхпин, үрдээх интэриэһинэй баару туох буолла быһылаах, контент буолла быһылаах, хайдаараттан. Чисто балыктааһын эрэ буолбакка, онну манны элбэҕи уһуллум короче. Хасын көрөөрүн, интэриэһинэй буолуо дии саныыбын. Көрүллүө. Тэ санаабар оннук хардары үчүгэй оҕус буолла. Конечно, ити дьоннорум мэһэйдэспэтэхтэрэ туос үчүгэй буолуо эбит. Айылҕа бэйэтин били чуумпутук буолар эбит оҕоллор. Ону дьонум били ин холуочук иин буоланнар хаҥалара иҥаллара элбээбитэ. Бу ата буолар бахада гыныаххыны. Вот, а так, а так дьигинэ бэйэм эрэ таххан устубутум эбит буоллар, оператордаах баран устубутум эбит буоллар үчүгэй буолуо эбит. Вот. Тагама кинилэр табаастарын бааллар үчүгэй, тоҕо диэтэххинэ матайыкыл, оннук маннык квадроцикл и так далее, и так далее. Вот. Завтра увидите. Так, ханна захват игры. Ага. Days Gone. Ханна кэллибит этэй да? Ана, ханна баралла? Аа. Зохан бэккэ хайсар. В смысле? Тугу этэрий? Дьэ булан буолга батлур нокомузун бээтигэр бассар баайлар Доробускай диэбит туох балык хабары мундулар мундулар бааллар. Вот. Вертух лайкос. Пошел төһө төһө хаптардыы дорообо дорообо киирдэ киирээт Лайк, э, пошел диэбэтэх, пошел урончик диэбит эбит. Пошел диил роммут. Сходу лайк и так далее, и так далее. Дьадьу булан, ага, ага, зугун ламбара музыка или фоновой айылҕа тыаһын холбоон кээһэр диэбит курдук. А, оттон, оттон оннук гыннахпын аны айылҕа то оннук тыгыныхха гынан баран мин саҥарабын э. Чумпу баатык буотах буолла хаҥарабын. Ана хата дьоннорум чугас баҕайылар били. Били көстүөрдэрэ чугас баҕай өлүһүн били хаҥалара иһиллэр. Как бы такое. Ча ничего, еще еще им биир. Оннук, о, ньаҕайданааһын буолбатах, просто Били күлэллэрэ, үөрэллэрэ аһара иһиллэр диэн этэбин. Ол мин табаастарым ньаҕа ийэм буотахтар, киһилии дьонно. Вот, били улахан бааты күлэллэр им бытта онтукалара ини иһиллэ турар. Арыый чыраах баран балыктаабаккабын диэбит курдук. Гамма мин балыктаабыт сирим үчүгэй баана хаппыкыта ох барааллым. Чисто кроссовканан эр барбыппын, онтукам буолан хаатар наскыбын кэппэтэхпин. Иппитиигэ баран бараммын иппитиигэ сразу кэлиэхпит диэн аабытым ардах түһүө диэммин түһээн да баттаппатаҕым. Вот. Ол иһин хайдаҕар оннук что-то пошло не так. Атаҕым тоҥон киэн барбыта и так далее, и так далее. Та мин балыктаан таҕыстым хайаатым онну манна. Та хассын туука көрдөрүөм туугум быппын. Онтон бу дьиэбэр сразу уолтарбын бырааттаан биэрдим. Атан биир сиги бардылар. Дальше продолжение. Ону бу дьиэбэр кэлэн сразу киирдэ киирээт даҕаны стрим холбуохпун наада диэн бүгүн субуота. Баҕар ким эрэ донат ыытааһы диэммин эрэнэммин. Иэн тураммын өй чыгаратык стримни түһүөххэ диэн. Дьигини сразу киинэ көрүөхтээтим или монтажпын оҥоруохтээтим. Дьэ ничего. Көрүөхпүт. Онлайммыт таҕайах киэһэ 11 аҥаар буолбут 12. Угу. Хотя бы онлайн аҕыйах буолла биир час. Көрүөхпүт. Так, проехать к указанной точке. Прополка сорняков. Что за прополка сорняков? И почему меня так кып-краток слышно? Доктор, доктор, ну-ка. Что со звуком? Маннык это что ли? Э, хэптя. Угу. Сөп. О, қайна, тоқта, тоқта. Бензинім бүппітті. Бензинчик. Қанна барды механигім? Механикус. Так, это кухня. Мышкам, қада-қада. Бу маннык булуктаах буоллар. Э, механик бу тур. Тохтоо Рима, кэтэс. Механикка. Тоха бензин кутты куттарар дэм. Ханта кыныхпыны? Сатана киһитиэ хаччыгын бардын. Никак не дела. Дела такие. Дела не очинские. Бензин битәрский. Хань бу мотоциклым диyor. Э, рациялаах дии. Блин, бу дьоннор, бу дьоннор тоҕо босхо куппаттар куһамма. Көр 206 этте. Куттар дэм тахадыгыныхпын. Аны мышкам хара жесткой буолбут тохтор. Өстө жесткой буолла. Таманны буолуохтаах. А топлива-то все меньше. Пошел, елка. Ну ладно. Сатаналар. Көмөлөһөллөрүгэр үрдээхтэр уонна киһи елка туох куттааргын даҕаны. Увидимся. Прополка сорняков. Мы же можем... О, хана, тоҕо ырааппытай манна бэнни кыныхха. Быстрый переход. О! Just open your eyes and listen to me. A green light just to wear. Oh, Здорово, бро, как рыбалка. А, рыба, здорово, Колян. Спасибо, спасибо, улахан махтал. Рыбалка вообще офигенчик. Офигенчик, рыбалка. Рыбалка диэн жесткай буолла дии. Хасын таһарыам Колян. Завтра, завтра монтажтааммын хасын турда тураат монтажпын оҥорон бараммын. Дикон Сент-Джон, слышишь Что? меня? Да, да, Это слышу. Кристал Лейк, у нас для тебя работа. Коупленд, ладно, я к вам заеду. Отбой. Дьэ үлэ наада. Үлэ баҕас наада биһиэхэ. Так, стрим не лагает? Да, не лагает. Үчүгэй эбит. От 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 от. Ой, кынын уго, ыстаналлар ду. Хай бу бөрөлөрү ким дьаһайтаабытай? Я, что ли? Ну, походу, я. Индия да. Бааратын киһи буолу. Угу. Блин, бензиним эмиэ заканчивается как-то. Э, бензин бар диванна. А, бу киһи мыңырбыт дии. Тохтоо, бен... Тохтоо, ну-ка. Мне нужен бензин. Да, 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 да. Мэ, кто? Вот так. Дьэ дьуу булан холботлу музыкам бээтигэр бассар баайла дорообускай туох туох аа зугун өйдөөтүм дорообо диэбит Excel you know дорообо Watch Dog диэн оонньуу баар эбит диэбиттэр. Баар аха уруу туркаттан бар. Анатын айылҕа зугун ууран биспит да. Саванны Африка зугун. Буолуон хэ Россия күнүнэн эҕэрдэ зоҕанчык. Донатынан эҕэрдэлээ. Иннигин да. Эҕэрдэ эҕэрдэ. Махтал. Эһитин эмиэ Россия күнүнэн. Ити Россия күнэ постоянно буолар буотахты мин иһиттим аайы Россия күнү буолар. Ылга хаста буолар Россия күнү? Ый аайы буолар да. День России диэн билбэппит постоянно дьон барыта куруук аргылыы дьону көрсөхпүнэ постоянно День России бүгүн День России сомоҕолоһуу күнэ туора күнэ суверенитет күнэ День России туора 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 мин ханаатахпына День России диэн ый ый кылгумун иккитэ дуу уһэттэ дуу буолар быһыылаахпыт оччо түргэнник ааһаллар дыһыллар Бабааһатаны күтэбит күн эбит олор День России диэн бырааһынньыктарын билиммэппин мин День России эрэ диэн День России, день порнографии, день курения, день алкоголизма, день ручки, день стула, день радости, день печали, день... Барыта күн да күн. Күн диэн күн буолла, просто күн. Барыта день России диэн. День Москвы, день Якутска, город, день города, день сельского управления, день котельный номер 7. Барыта оннук день, день, день. Күн диэн күн буолла дии. Хатана күннэрэ. Ай, туочаккай. День день асук это. Күлбаҕас тыынча донат киирбитигэр. Вот это есть день. День Зохана. Эй, Вот это настоящий был день. Ты не отвечаешь по рации. Да. Тохтоор ну-ка. Он бугейтыгын оронтон турбут дии Не ёбаны. знаю. Эй, стой, стой. Все А нормально, ну-ка. нормально. Бүтэр опасно. Мэймер гидда. Пытаюсь, короче, У просохнуть. тебя жар. Башка раскалывается. У тебя жар. Биханнар Нет, барыхта я просто устал. Короче, жди здесь, лежи, что-нибудь придумай. Да не нужна мне нянька, расслабься. Черт. Давай, давай, соображай, думай. Хай бу киһи ханна буолла? Аа, эмиэ санаан воспоминание, воспоминалки не бытта. Бу киһи дьэ уруккутун ахтарын сөбүлүүр ностальгическай соҕус киһи. Аҕын даҕан, аҕын даҕан буола Иди сюда, тухта. покажу тебе, что ты ищешь. Я уже нашел. Угу. Ну все, хватит, соберись. Я весь собран. Так, вот это... Тохто, билигин, извиняюсь. Билигин кэлиэм эрэ, түргэн Дьэ. Ха-ха! Табаахпын ахтаммын дьэ кэллим диэбэ. Это называется лавандула ангустифолия. Лаванда? Ну, я еще плачу студенческий кредит, так что мне ближе латынь. А так Ну, лаванда. правильно, зря что ли бабло платила. Так, дай-ка мне руки. Значит, одной рукой берешься за цветок, Ясно. а другой рукой за стебель. Ага. Да, вот так. А потом медленно тянешь. Ну, я умею грядки полоть. А, извини, но это тебе не сорняк. Тут надо лаской. Но тянуть-то можно. Да, но очень нежно. Ты готов? Ага. Давай. Вот так, отлично. Онно? Айылҕаны бууртулаатылар онно отлично Воняет диир. твоя лаванда. Так, ладно, ты подержи, а я еще соберу. Так, почему лаванда? У нас лаборатория на ушах стоит. Ребята вроде как нашли подвид с мутировавшими монотерпеноидами. Они производят измененный линолуол, который... О, дьэ мин ону өйдүүрүм, монотерминал, ну моно Хатты диэхпинэ өйдөнөр оҕустук Охренеть кэпсэ. информативно. Спасибо, Эйнштейн. Извини. В ней есть вещество, из которого можно синтезировать лекарства для ожоговых больных. Хабикибит Там, откуда Камар я родом, лечится бытааны только одной сүлбэт травой, бу. которую надо курить. Бухарь знает одного парня, у него тут рядышком своя ферма. О, прекрасно. Бухари упекут за решетку и тебя с ним заодно. А что вы еще делаете? Небось, всякое там химическое оружие? Нет, нет, нет. Ну, по крайней мере, не я. Да? В контракте прописано. Мои разработки не могут быть использованы в военных целях. Хата манна балыктыахха баар эбит. Хата бу, бу кэллэ балыктаах ирим. Тохтоор кыыс. Баран исэрэн барке бар. Бухарин диэмэ. Кремоно монополи полистилестринскай туктаргын киэк мана удочка надо ведь. Пока киһибит ууга киирбэт. Хата уулары ыппыраас эбит бу манна. Окчоута били балыктаан кэлбит кии буолум отой уже балык тикки көрө сылдьабын. Так, балык оонньуур дуохту. Акула да киip тоқаптырыам этэ. Ча ладно, кэпсээн истэ, Эйнштейн. Смотри, тут еще есть. Нет, стой. Ладно, вода Эй, же теплая. Стой, да стой ты. Что такое? Да нет, я не про кофточку. Ну, в чем дело-то? Долгая история. Ну, ничего. Можем погулять. Я люблю гулять. Ну, расскажи мне про свои растения. Серьезно? Ну ладно. Например, вот это адвентивный вид. Ханна, ханна, вот Ждёшь это, вот вопрос. это где, где Не вот это? Ты мне... свойственный данной местности. За это скажи спасибо От Огдену. ти бу көннөрө каарыча. Черт, я спросил. Пиэн Питер ахтарбыт Стен сиир Огден, отторо. Первый исследователь этой части Орегона. Он и другие первооткрыватели всегда брали с собой в походы О, бигибит лекарственные травы. ыырыйды духая. Камыр бытаанын, И хата теперь они кыһыытиин растут ко. здесь, В основном на Оҕонньор курдук берегах буолан. маленьких озер. Сиһи ыырыйбыт Первый тухайаабыт. белый исследователь. Ыалдьыбытту. Ого, надо же. Да ты борец за политкорректность. А ты напрасно ведешься на Кетес стереотипы ну-ка. о байкерах. Мы вообще душевные ребята. Ага. У нас в клубе есть несколько черных А братьев. кыыспыт маадьаҕар иин быһылаах Ты хайдаҕар знаешь, хаамара. я здесь вообще цветных не видела с тех А самых там пор, как тос- курдук. приехала в ваше райское захолустье. Да, Джек специально пригласил пару ребят из Сакрамента, просто чтобы Кет- постебаться над стеной. Түгэни хаамыйна ко, хайдах буолубуги. Шучу я. Джим мой старый Кыһын куотта приятель. дии. Я сам его принял в клуб. Мы с ним вместе служили. Быаттыым барык. Загляни как-нибудь к нам в Клабхаус, я вас познакомлю. Он тебе понравится. С юмором чувак и делает убойный Сатанын да. Мне в понедельник уже с утра надо быть в лаборатории. В 10 Ана ровно хүлбэттэн мы уже лайнлар уонна будем в хүлбэттэ твоей лайк. О, ну как тут можно отказать? Попробуй сам. О, вот это хорошо. Хочешь, чтобы я нарвал тебе лаванды? Пим-бирим, пим-бирим. Принеси мне три штуки У и Туаки смотри, не Азатан. раздави. Я Буа точно вартыта раздавлю. буолада. Ну, хватит. Прохождение. Киныга курдук. Так, тохтор туох диэбитий? Дмитрий Сафронов махтал улахан улахан. Үтүө киһи суохан бу оонньуу ортото буолла да прохождение ки прохождение киинэҕэ курдук диэбит. Аха. Бу билбэтим ээ хадда эбит буолла. Бу кыыс тыйдыхха наада. Хай ортолоотубут тубуохту. Бу кыыс тууду билбэт аппаллаһы тиэн отой киһибэккииллэрэ эрэ билэр. Хайа хайыбыный уонна? Хайа? Туох диэтэ бу кыыспыт? А, тугу эрэ хомуй диэтилэр да. А, бу ламандалары диэ. Да хомуйабыный? Бу. Оп. Одна есть. Поздравляю. Поздравляю. Так, бу баар уонна ол баар. Ну ладно. Ну ладно. Это Лаванда она? так лаванда. Молодец. Лаванда, горная лаванда. Ага, неси сюда. Ах, сетте бэйэн кэлэн лыххын. Мэ! Сүрэҕэ суох күөх көппө. Оу, Для тебя. Акция. боже мой, не перевелись еще Романтикалаан рыцари иин эрэллэр. Фервали. Ну, а чего рыцарей зря переводить? Эй, ну вот, помял. Ну что, мы хоть потом-то это скурим? Нет, мы потом это выпьем. Мы Я делаю скури. убойный травяной чай. Чэ, чэ, билбэтим. Забористый? Чэ, точно чай да. Так, Эс, короче, мин буруһу заходи ко мне в куотахпын гости, хадах я буоллум. Мин тебя хадах буруһу угощу, диэбэппин. если Чай попросишь, диибин, да. нормальный чай. Эс, Договорились. буруһу буолуохтаах. Вот только пивка мне прихватим. по Пииваны дороге. кытта буруолуохпут. Ааха, диэтэлэ. Наркоманнар быһыылаахпыт. Дары дьоннор быһыылаах сарбаҥнаан. Хайыһын аныгын, о, паллаһы диэн. Э, кете кайбы кибарны, хатта ортолуохпут инни ханыгыртаххына. Прополка сорняков, чэ буоллун, зато опыт. Ити бэкки хомуйаарбын ити өр баҕай ханаатым. Оны хадак ортолар гынагаты. Хай бүтте дуонна. Хата бу киһибит олордо. Уу, дьэ бу алтыс прохождениебит. Уонна бу күнү быһытан сытан таккыбыта. Уонна дьэ бу дьэ бүгүн кэлэн олордо. Бу киһи туруордулар өссө алтыс стрим ааһыан наада. Онтон хааман тиийэн наада ол ааҥыл. Онно эмиэ алта сэттэ стрим наада. Оны хадар толуохпутуй да, онто кирилиһинэн түһэрэ баар дии. Боронуттан ол маннык олороругар дылы биһиги. Биэс тириим аастыбыт. Уоҕун уматар уматар даҕаны мастара куруук биир. Бу тугар үчүгэй перспектива. Бу иһитин баччааҥҥа луһуйбатах ябанай. Сатана. Абааһы көрөбүн инник кирдээх дьоннор. Дьиэ күнү быһаллар туу да кымматтаах. Мин бараммын үлэлээ дүллэ, үлэлээ дүллэ. Хаччы хайыбын. Э, тохтор, батурон лыкка кыдьыктаан. Хотя бы батурон оҥоробун диэччиктэр. Ацины киһигэ эмэ буолааччык дьэ. Дьэ бу маны оҥордум, бу маны оҥордум. Чэ улахана быраабык киһи курдук. Оны кэллэхпэ ытар буолар. Ким эрэ аҕалан биэрэр быһыла. Э, батуроным полный эбит да? Полный эбит, ага. Так, оружейный шкаф нам не надо. Так, мэлэсэ. Аппаллам хатар ки. Ну дьылҕалаах ки. Табардыбыт. Бааммытын ким арыйара биллибэт. Хайа киһи соҕуста. Ты что-то сказал? О, дьэ, эмиэ да. Мне Сара тут кое-что показала. Хырыйбар тиэххин билигин аһырыйгыһыртым дии. В общем, в этих местах растет цветок один, лаванда называется. Он бывает в тени, на берегах рек, озер, воды, короче. Попробуй найти. Угу. Я сейчас на что угодно соглашусь. Но нахер лаванду. Достань лучше что-нибудь покурить. Короче, я раздобуду эту Шутка. приготовлю из нее мазь, и ты заткнешься. Понял меня? Да, ладно. Извини, я просто... Извиняюсь. С ума схожу. Господин, нет! Нет, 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 нет. Тоқта. Мы поедем на север, я тебе клянусь. Уже скоро. Слышишь? Бакеба. Туора. Ото не бедди Улахан көрүнэрэ. Сатаныла. Сыккыт сымаргыт да бэт. О-ко-ко-ко, коно, ой, коно, бомжарики. Сельская братва. Сельские бомжарики. Устари дербу, кано. Стратегии борьбы с ордой. Ордаларга көрсөбүттэ. Блин, не стоит связываться с крупными ордами без подготовки. Лучше заранее накопите ресурсы, ресурсы и обзаведитесь подходящим оружием. Прежде чем нападать на такую орду, изучите район ее обитания и обдумайте пути отхода. Блин, уже ордалартан куотаргахан. Так, а как мне изучать? То-то? Абы, көр, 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 көр. Уу, тоҕо элбээбиттэрий. О, блин, тохто, тохто, ну-ка. Тохто. Пути отхода. Хата кынамды тохто, манан барыктаахпын быһыла. Так, а то ууга тимире алабын уонна. Уонна хайыбыный? Тохто, тохто, бастаан куутуохха наада эбит. Бу балартан. Кэлин, кэлин, батыһын. Блин. Өлбөхтөр бэтти. Тохтор маны. Бу балары хаддары илдьэ барыахха. Так, стратегия. Я же стратег. Великий стратег. Табатыгын сүүрэн иһин. А, киркен бистелекин уменна. Да маннык аҕалыахха. Мен анаабар маннык аҕалыахпытын наада буола. Блин, өлбөхтөрө бэт эбит дигар да диэн. Тоҕо эрэ ко. Это бу бистелекин киркин эрэ. Э, эн баасту бура баркеба. Э, эн эмиэ баркеба. Ага. Саҕа да пути отхода кыммаппа кыммаккабын эрэ. Маннык түүкүнүн бэрилээн албыннаан эрэ бардахпына. Хатанара буолуо араскыта. CSGO Аониугунда. Стримный селдбатында. Крауэр. Ага, а, Никитос улахан-улахан махтал за донат. Онньу онньооччубун. О, тохто, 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 тохто. Нет! Чтоб ты сдох! Уолаттар! Ура! Чумолар! Акаарын улаппыт. Гуухата. О, тупой. Обдумайте план тугар тугар диэбиттэр. От эти ууга туох баарый? Путь отхода. Бу тугу гыныктаахпын хайыктаахпыный манна? Манна тугу гыныктаахпыный? Э, лаванда хомуйуктаахпын да. Блин. Тохтоон оннук гыныктаахпын. Короче, түгэн маатык кэлэбин. Түһэбин, лаванда ылабын, онно хайардаалабын. Блин, бу дьана астыммыт да Тохто олохпутун эмтэниэхпитин наада. Бу түгэр отой зомбилар. А, Никитос китик вопроскар эппиэттээбэтим дии. Кыыс гонньоччубут аха. Каналга көрөр. Стримнер бааллар. Ну, кыыс гону дьоннор хаҥарааччылар суох. Кыыс гошниктар эрэ көрөөччүлэр. А их маловато. Ол иһин биирдэ эмитэ. Тут, тут. Блин, ото бензиним ото иэдэйдэ дии ноко. Тохтор ноко. Бензиним кутта төттөрү барыахпын наада. Дьаатаны бензинди хайдах гыныахха эбий. Э, пахай. Аны маны быстрый метком ох. Чаппын аға хемер түрген матык. Так, Дороба, так, так, мана ақпытым, маны... Ну, диэбиттэр. Аха, дорообо, здорово, ыстааныгар хахтаабыт курдук хаамар. Мм, здорово Дьулустаан диэбит, айаал тутану, аха. Кыызга оонньуу олороруҥ видео бар да диэбит. А, Никитос каналбар көрөр, бааллар. Хаста стрим буола сылдьыбыта. Чуоккай да оонньуу эбит, көрөргө киһи оонньуох курдук буолар. А, здорово, Майк лагерыгар көмөлөһөр, дьону буллахха игин онно илдьэр диэбит. Майк лагерыгар. Майк. Что за Майк? Ага, хайыаҕым. Пока... Майк Коплин, что ли? Коплин диэн ким диэн этэ? А то доктор бу эмтэнэрбэр даҕаны бириэмэ биири дьоннор диэтэ бу. О, матыгылыма дьаммыт Оҥостоҕус. Кытаат. Это поправимо. Поправимо диэмэ оҥорун. Вроде порядок. Ох, не, не порядок. Тохто. Эмтэнэ оҕус, ноко. Во. Фонариккын араар. Араар диибин, матыылгыл. Блин, бензин бит бит аҕалар буолуо. Оччоҕуна труба буолуо бүтте. О, бу манна дьаллар бүттүк. Хатта ман Дорооболоруҥ. О, зодиак дьонноро. Абба, тоҕо элбэхтэрэй. Лаванда хомуйуохтаахпын. Ото бу атын сиргэ лаванда үүммэт именно бу баларга үүнэр да. Кайну, блин, киһи соһутта. Тохто. Вот эти козлы и устраивают засады на дорогах. Так, так, так. Элбэхтэри элбэхтэри. Көрө ол төттөрү лаванда ыстаналлар иин бүттэ саатанлар. Барыҥ елка лавандаттан. Дьиэлээн иһэллэр. Көрүҥ бу концлагерь курдук. Саатарбат спаттар сүдүк батыһын. Э, хаддалабыны да лаванданы да. Как придумать? Что придумать? Как мне быть? Что же происходит, ребята? Как быть, если за тобой гонится толпа вонючих ублюдков? Как же взять гребаный лавандыш или лавандыш, ага, лавандыш? Когда кругом одни придурки. Нет, бензин бүттү Чмо! А, диккат! Баччык сылгы бензинин бүтэ хаалла. Хата буолугун уонна? Туалекка... А, ну туалетты киирдэ киһибит. Киирмэҥ манна женскэй туалет барын мантан. Женский туалет көмөлөспөт эбит. Ни стыда, ни стыда, ни совести. О, блин, ханта кыны тохто тохто. Өллүм была. А, жаһаатараным бер өллөөхпүн банна бар ке бар. Киибит сэниэтэ хуоҕаны. Эй! Барыҥ, барыҥ, барыҥ! Дьиэлээх айка кете кайдылар. Аа, кэлин bunна. Ээ, манна хата хата тугу. Өл чуmu, өл! Да. Хэрэйлээн бис ити дьону. Хадда хэрэйлээһикпин оттон өлбөхтөрө бэтти. Это поправимо. Хм. Порядок. Так, туох эрэ былаан наада быһыылаах. Хайыахха? Ото бу дьиэбитигэр баран бензининэ кутта кэлиэххэ уонна хаддаарыгын албастыахпыт. Төттөрү барар эппин. Бензин куттуохха наада. CSGO стримна Bad Boy T, Бердемите. Никитос туоҕар диэбит тохтоо бу кэнтээҕи ыаҕым эрэ туохпун. Бензимин куттан бараммын. Махтал улахан Никитос. От души. Тохтоо манна бу кыызгу Тохтоо манна не то что кыызгу манна проблемам. Вот это ҥа манна. Кыызгу это не проблема еще. Настоящая проблема кроется тут. Дьэ бу матыгылым бензини бүтаалар дьаһата туоттаах бензини иирип матыгылы. Матыгылын оҥостуруҥ дуу хайыан дуу. Ага, надо заправиться. Надо заправиться. Кутун. То, что надо. Бу истииринэн илдьэ барду хайаа ду кэннигэр олордон бараҥын. Куруук бензини бүтэн таххар постоянно кини бензин найдаана. Ну вот, порядок. Так, ити зомбилары уматыахха эп буоло. Эп, тохтар, чааппын аға хемene. Кызго стримнар бэт буолу этэ биирдэ эмитэ диэбит. Аха, биирдэ эмитэ онньуом. Так, у кого какие идеи есть? Хайдах гынабын Хитлер? Ите баҕалар сатаан киирбэттэр диэбиттэр. Ханна киирбэттэрий тохтор? Майк Майк арбалеттаах дии саамай уһуобай арбалет уонна автомат бэлтээхэй буолааччы сиппилигин лаванда сатаан хомуйуоҥ суоҕа. Сарсыарда кэлээр итиэр даа барыаҕа оччоҕуна аа сарсыарда диэ. Кыдьыктаан ууга киир диэбиттэр. Ууга киирбэт бу киһи буолуохтаах. Үөһэ суруйдум ити бааһылар сатаан киирбэттэр. Аа ууга киирбэттэр диэ. Сарсын UFC көрөҕүн дуо? Хассын эбэһээк көрөбүн UFC. Обызы. Тохто, хасыр да кыныхха кыдьык даҕаны. Это хорошая идея. У меня же этот... Кровать, кроватка же есть. Ну вот. Го, на этиҥнээх ардах түһэн эрэ. Ну, куораппытыгар ардах ардах түһэ турар, ну, оонньуубутугар кытта ардах. Везде кругом дождь. Дьэ, тараҕай бааска. Көрөн олоруон да туо токордун, туо токордун, тугуй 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 тугуй. Этиҥнээр да телевизоргын араар, билигин телевизорбит умай, уоту барытын араар. Мин утуйдум. Асыарда биирдэ зомби зомбилааты. Хибек хибекки хомуйуохпун наада. Хибеккилэри тиийбэт үһү, ёбанайдарга. Субуки хибекки хомуттар сылдьар быһыылаах. Сэрэйдэххэ. Ууга киирэр. Аха, ууга киириэм билигин. Көрүөхпүт дьэ хайдах уу, уу көмөлөһөр дуу, көмөлөспөт дуу, хайдах дуу. Нормально. Дьэ Нормально буоллаҕын дьэ. Так, найти лаванду три штуки. Мана навык, доктор навык бу бар да. Навык хайды болар. Би бар дечку навыков, иди бар де. Аны хайыкка. Выживание деньги көрүккар. Убивайте мелких врагов, успешно вырываясь из захвата. Угу. Фехтовальщик. Начальник Выживание день көрүккар манна. Туора маннык. Дальности взгляда следопыта, уменьшение шума при движении и падениях, возможно собирать вдвое больше растений. Ага, ага. Ускорение восстановления запаса сил. Бу надо меха. Оччо манылар эппин. Хадалабын да. Недоступно. Э, бу маныл лахпыны билдер эбит. Соколиный глаз. Показ растений на мини-карте. Ага. Так, билигин ууга киирэбин. Да киһим киирэр не ууга. А ууга киирэн бараммын аттыбар дьаллар уутта хата таххабын диэн вопрос. Ол ол ууга киирэн киириэҕим. Гына хата таххабын диэн. Вот в чем заключается вопрос. Эттэххэ боростуой. Ууга киирэбин, лавандалбын хомуйабын, онтон хайыбын. Как? Сөмөлүөт ыҥырабын дуу, хайыбын дуу, индрайвер ыҥырабын дуу. Төттөрү да барабын диэн боппуруостаахпына. Ол матайгылбын уот тыыр уурдахпына Тохто бар били абааһыларбыт суох буолааллар буолу. Көрүөхпүт. Э, показ растений бу көһүн көстүбүт. Аа, сатана! Адьат баратын. Тур! Аппарың диye. Так. Никитос. Ага. Махтал, махтал, Никитос. Улахан махтал. Кытаат диэбит. Кытаччы көр, кытаат. Блин, кытаатаммыт. Хата буоллар эбитэ буолла. Оо! Хата зомби мәсел бәбі курдук ти көрдөхпүнэ. Дьара, түгэнник, түгэнник. Да. Хай уохтар. Өссө ханна бар ламанда? Куйдя. Оо, иһэллэр ди. Ыллым да. Оо, жаныма тыгылбака да тиийэбини. Сатаналар ууга киир. Дьара. Аа, кэлэллэр бытыйока. Ким уу? Аа, кэлэллэр ди кэлэн. Барын кута киирбэккэ дии ууга. Вернуться на берег. Кэллим, кэллим, өлүмэ, өлүмэ, чмо, тибирдим бытыйока ууга киирдим Ники. Что? Что? Ёлки-моталки. Никому никогда не доверяйте. Диэн буолар ребята. Бүттэ уонна чааппын, чааппар эрэммэппин уонна аахпаппын даҕаны. Ёлка. Ууга киириммин хайаатым бэйэм тимирдим хата. Абсолютно никому нельзя доверять. Все приходится делать самому. Бартын суохан быһаарыхта. Снайпер засел на дороге, черт! Ну да, сна... аны снайпер кэлбитте, ебаный снайпера. Так. Что ты хамнанан ис. Бүттэ ол дии. Туох туга киирээһин наада того. О, кана снайпер. Айка, блин, снайпер чмо. А, барым бар. Айка нинака. Катта кэлэбит сарбаҥдыы тиэннэр. Ыстан! Блядь, кэлиҥэр буолла. Онно зомбилар паппаккалар сылдьаллар. Хатта илиисин өсө. Тохто! Ытыма! Ытыма, чумо! Батайгылым ханна баарый? Онно ми хайыһардаах түгэнник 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 чат кытаат кытаат олоруй иэн акаар олоруй бэйэн төбөлөөххүн дии барытын киһи барытын этэн биэрдэҕинэ оо аны матайгылым адьаммыт сатана сырайда элбэһитийэн оҥостон ис оҥоруй ноко оҥоруй эн тугу көрүҥ тураҕын тоҕо мин эйигин эбэһээт управляйдыахтаахпыный для чего тебе мозги придурок Бу дьэ сүүһү аны мантан оҥоруохха наада эбит эбэһээт. Аны адьанарды дьаммыт что ли? Доктор, быстрое сохранение. Доктор? Оҥорбоппун диирэ. Оо, дьэ. Бииртэн биир проблема. Проблема суворулла. Че нэһиилэ айанныыр, ну погоди. Ну, заяц, погоди, диэбит курдук. Буруулуу-буруулуу утуруктуу-утуруктуу барыах буолла дии. Булт бөҕөтө. Киһи, киһи наадыйда уонна биир да булт суох буолуо. О! Аттыбар күлүйдүү дьыала, күлүгүм курдук. Вообще не до них. Одьу бу матыгылым тобук паҕай матыгыл. Аддьан да дьан. Өссө восьмеркалаабыт көлөһөбүн көрүү иннээн көлөһөбүн. Бу Оо, дьэ ханна бараҕын? Ханна бар кулгун кул уа диэмэрий. Кии көрө көрө бааһа көрөр киһи тотой. Бу бак хотуола уонна хырый ситери. Көрө бу көлөһөтө иһин бу ди. Бар уонна свидание били кыыс көрдү туоххалды. Хайа кыыс сөбүлүүрүм маннык. Таратайкалаах киһини. Өссө бензини бүтүө, өссө мэхэтеп диэбит курдук. Билигин. Киһим өссө астынаалам олорбут. Довольно им баҕайда. Чэһи бэккиибитин буллубут. Ити лаванда тутуохту. Баччык сылгы хибэккиилэрин айдаана. Чэ бензинне кутуннуку. Отома тегил хайда оҥостобун диэн вопрос. Бензин куттахпын оҥоллааллара ду. Что надо? Хорошо. Лом суох диэйиэхэ. Лом суохта. Аа, ол иһин оҥорбатта. Паханнык отох оччоҕуна хайдах гынабыный матыгылбын? Аа, механикка баран оҥотторобун. Оо, ол хатанаҕа эмиэ хаччы кутан биэрэбин да. Сатана матыгыла. Без бырыһан. Ыл маны. Лом. Э, лом ыллыбыт диир. Лам диирбит. Тоҥоһун кыратык. Ну-ка. Пока хүлбек киэр ылла оҥордо. Өссө лом надо. О хатты булаттыыр үһүнү мин килеге ломнарын. Ото эмиэ даҕаны куруглуу таайсыгын оргудуппун даҕаны. Эй, Бухарь, я... Да чтоб тебя! А, тут такое дело, я вспомнил, как несколько лет назад мы с Сарой были у Бары Крик, собирали лаванду, и она Слюнтяй. научила... Она научила меня делать мазь. Я которую- сегодня выходил. Ясно? Прошел по горе, проверил капканы. Рука, считай, как новая. Ладно, я просто оставлю это здесь и... Ты... Дай мне пару дней. И двинем на север, как и хотели. Отсюда нахер. Ну да. Севердаах баҕастаах. Өссө киһи кырыс күдүр ылан көрдөбүтүн махтанан үөрсэн ньирбини дии дуу. Туга атаах атаах киһитэй. Вообще да тугу даҕалан биэриэххэ наада ити киһи. Так. Баар да манна боеприпас тутуохту. Эмп да биэрбэт хаата. Таах айаҕын атаммаһытар киһи. М так, биинтэтэ сардыбайда иһикка. Дьэ лом надо эбит чоҕуна матыгылбыт ажанан бүтээхтээтэ. Дик, ты на связи? Баарбын баарбын. Да, я здесь, что такое? На нас напали. Упокоители. Несколько десятков, а то и больше. Сраные упокоители. Та девчонка, за которую ты так переживал, Лиза, стой, погоди! Что случилось? Где Лиза? ее забрали. Увели ее и еще троих. Мгм. Илкай проследил за ними сколько мог. У них убежище в Белнап Крейтер. Он вернулся, чтобы собрать отряд, но... Короче, слушай, я видел, что эти уроды делают с пленниками. Я ждать не буду. Угу. Да, от не... Ты будешь ждать, доктор. Что, чтобы спасти Лизу от упокоителей, доктор? Мин мотоциклбын ханна оҥостобун диэн боппуруос. Лааҕырым ханна баар этэй? Бу бу этэбит да. Вернуться в лагерь Коупленда. Бу дьоннорго баран мотоциклбын оҥотторуохпун наада. Буолуобут да? Явно. Так, о, блин, оттон бензин. М-м-м-м, бензин манна баар. Чэ барабыт, хайдах гыныахпытый? Бытыхаяню минуты МИС Галаана Рыбин. Этээхэ онньуу мин эмиэ хаҕалаан эрэбин диэбит. Петров Пуроня улахан улахан махтал за донат, за поддержку канала. Мин эмиэ онньоон эрэбин диэбит. Дьэ онньо, оһуобай онньуу дьигинэ. То кэлдэтэн бензиннэ ылаабис сибуойлга дуу, ханна дуу туймаада нефть дуу бараҥын. Тоҕо диэтэххинэ бу бензин уһуох буолабанна. Трамплинтан ыстаныма. Бакын мотоциклбын Ник, на связи? Я смастерил для тебя пару вещиц. Заскочишь? Пошел, эбитчевинна. Ломна биэр. Ухарь, спасибо тебе. Бу кэллэ механик. Ханна дорооболоруҥ механиккыт ханна баарый? Механикыт. Прям сюда зачистил. Блин, хаччыым бартын бу механикка барыыр буоллум бутуччоҕуна. Бу дьонно тугу да босхо оҥорон биэрбэттэр хаатар. Сделал с байком. Починить? Конечно, починить. Ёлка. Хаччыбын сиэри. Үөрбүт аҕай. Угу. Все. Пока. Пока. Сам ты пока, хэпта. Так, поговорить с Коуплендом. Коуплендын кэпсэтиэххэ ханна бар Коуплен. Доступна работа, ча? Чугасты бугиха. Слушай, у меня есть кое-что интересное для тебя. А, Это вряд ли, Коуп, я занят. Я. Тебе не интересен лагерь упокоителей? Прямо здесь, в каскадах. Упокоители здесь? Я знал, что ты заинтересуешься. Слышал, вы с Бухарем на них неудачно нарвались. Кстати, а чего Бухаря-то не видать? Потому Где что он Коуп? болен, этот дебил. У Separation Medal. Первый их флаг засекла. Ты ведь ее знаешь, да? Была на вылазке и увидела их лагерь. Не волнуйся. Я ими займусь. Лагерь упокоителей. Ханна баарый лагеря? Лагерь упоко... Лагерь упокоитель. Найти лагерь. Угу, угу, угу. Тохтото Лизабын. Это это лагерга бастаан бар диэххэ. Чугасты. Ырастаан биэрэбит бу. А? Тебе что-то нужно? Че, проблемы? Что, проблемы, да? А? Эх, ох, ох, проблема такали. Киев хайы, ласточкалы хайы. Так, бензин, бензина должно хватать. Давай, вот. Да, нормально. Дьэ уонна лутаайса гыныахпытын наада эбит дэлби. Харса суох. Онон матайгыла дьаппакка булаатыахха наада. Отой водитель аа син диэбит курдук ыытыахха наада эбит. Оннук кымматыбыт да уже бүттэ. Ото луом мантан ыллар бутаат этэ кырдьык даҕаны. Массыылары көрүөххэ эрэ. Угу. Ылара? Ладно. Туох? Плюс одна банка. О, дьэ туохха наадалаах банканы? Лом надо миэхэ. Ломнаах диэхэ наада элбэх оҕус. Матайгыл оҥосторго. О, ханна киһин соһутта, акаары быһыылаах. Дьаабы Бу дьабарыңыз. Хыра хыра матайылгын. Бухарь, ты не спишь? Бухарь. Не сплю. Я сейчас туго соображаю. В общем, я поехал к Separation Meadow. Коуп сказал, тут лагерь упокоителей. Что? Так далеко на севере? Да, слушай, что с ними такое творится? ЛК Бу сказал, он они нас түннүрүк ищут. Бе. За нас назначена награда. Какого черта? Как такое возможно? В смысле, я, конечно, их много перебил, но всегда за дело, когда они сами лезли. Ок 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 ок. Насколько Дьэ. я помню. Ну вот и я так подумал. Дьэ, уонна лутаасыгын хабанна. Конец связи. Угу. Так, у меня что? Очередь лыкка. Палка с гвоздями. Биирахтан бүтэннэр. О, ардахпыт эмиэ дьэ. Вот эмиэ да халлааммыт үчүгэй курдук. Вроде бы. Оправкалыныхха надо. Матай, гылы матай. Вот так. Ну ахас матай гылыты. Бырах мантыкаан кекин. Так, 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 так. Припасики ылабыт. Полицейская машина-то. Угу, оны бу. Туох эрэ баар дии. Аа, манна лааҕыр баар диэн. Сөп, сөп, сөп. Это мне надо мне, это мне не надо. А, капотун арый. А, капотун арый диэбиттэр дии. Уолу донатом поддерживаем. О, Колян, махтал. Өссө улахан улахан махтал, Колян. Ну, оннук инниин. Так, капотар ыллыбат э. Атын, отон, в смысле, массыыла кэннэр арылааччык гынан баран ити массыынаҕа суох. Биһиэни биһиэнин курдук. Так, вражеские лагеря в окрестностях Фервилла. Можно, Фервилла можно наткнуться на лагеря, где засели враги. Мародеры, упокоители, анархисты, ублюдки, все они воры и убийцы. Настоящие придурки, охотящиеся на слабых и беззащитных, ликвидируйте их и вы значительно облегчите жизнь обитателям близлежащих поселений. Я ведь там ты барабыт. Быһылах. Угу. Все. Так, көрүк Угу, биик киһитэ Ок, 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 шутка. Көрдө да? Көрдө бүттү. Оо, жаһатана. Кэллэр дии. Здесь кто-то есть. Люди! Ха-ха! Хитман! Упокоители, вот они. Джейсон Стэтхэм мирно курит в сторонке. Вы обидели моего Зохан брата, здесь, вы в всем курсе? конец. Теперь я обижу вас. Ой, конко, ой, конко. Узкий. Киган рыбы тут. Заткнись! Сраный упокоитель. Так. Ах ты гребаный упокоитель. Угу. Вот тебе твой путь. А, яка, яка? Чего, ской, ской? Ведь не олимпийское же золото выиграл, ты. Что вы тут делаете, а? Меня ищете? Ну вот он я. Ох, инни көрдүү Эйин көрдүү көрдөбөккөлөр. Так, ну все, мрази. Хочешь покоя? Да? М? Все будет! М? М? Эй, шутка. Повтор. Күллөр мына. Төбөҕө бый. Во. Кучка психопатов. Что вы тут забыли, а? Ну ты тоже какой-то какой-то психо... психованный человек. Кучка психопатов дии Билбэтим ээ. Психопатын. Отпусти их! Отпусти их все! Ты пос... Давай! Ай, санныга түһэрдим бүттэ. Ну, слава богу. Так, а для снайпера халлырыкка. Давайте винтовку. Винтовканы. Мата выда. Харбаға. Бо. Э, сатана батурыңын барама. Үчүдүгүт. Ата конкретно. Иккилер бітті. Угу. Ну все, ублюдки. О, сатана. Да блин, ну как? Что за косоглазие? Ладно, ближний бой. Он гана вот. Угу. Хоп, хоп. Мэ! Мэ! Ха-ха! Придурки! А, бу киһини хордоон өлөрүөххэ баша. Пыточно. Кэлэр манна. Айка, айка, ага! Мэ! Эйигин бас. А, сука! Я... Что? Көрдүн да? Вот. Нормально. Өлөс тутой даҕаны. Астынаалыма дьонунна. Ого! Коуп, все готово. Коуп, все Если готово. Тут, упокоители больше тут никому не какой-то помешают. пленник. О, Сент-Джон, это хорошая новость. Я тут как-то говорил с Мэнни, с другими. Лайки прожимаем. Знаю, ты много сделал для лагеря. Я просто хотел сказать спасибо. Конец связи. Сыалай капоттарга Ариадде Афанасий Петов лайын оонньонор сюжеткалаах Дези биддес көрүмэтэ этэ кини курдук көрөн куол чипсен тыылахан ылалла массыылара хаххаалаа массыына капотун короче массыына капоттарынар япын надо бит хэп хорошо понятно В общем, я понял, что ошибался на твой счет. Короче, извини. Извинения не приняты. Тохто, мин бу киини кассете. Так. Миссис МакКаллистер. Где вы спрятали золото, скажите мне. Вы нормальные, нет? Кусаться будете, нет? Что с вами? Опять бухаете, да? Сколько раз я вам говорил, не надо пить слишком. Вы пьяная, леди. Поэтому вас ждет... А, нет. А теперь я битер, чмо, барке бар. Запчасть для твоего байка. Да у меня не хватит кредитов. М, хочу ты любому. Зайди к нему. Он сделает. Конец. Э, Риме онно миэхэ вообще Риме. Онно бэйэм тохто. Ведьманы буллум. Так. Говорят, что ты ведьма. А, да, кто-то барри Төлпөҥүн Нашел. Без звука турурду хайан. Они здесь нас искали? Не знаю, Бухарь. Некогда было спросить. Они мне пытались глаза выколоть. Прости, брат. Надо было ехать с тобой. А эрийсэн бүтүн эрэ. Да, ничего. Чэ, поло, пока, утуй. Ебаный. Иһиккин сууй. Иһитин дуһуйбакка дьэ эрийдери эрийдери. Дьара, ха-ха-ха. Ну что, признавайтесь, вы ведьма, да? Мне говорили, что вы настоящая ведьма. Так что вас ждет суровая смерть. Смерть ведьмарикам такая, что... Кто, кто, кто? Тут быраҕы, фугас быраҕымарый, Молотов. М Во! Чё, Каждая ведьма в, этой, в этом лесу будет вот так шашлыки, шашлыкировано будет, понимаете? Шашлык-машлык будем делать. Я говорю, карах сойдет. Так, маны буоллаҕына айыахха, оҥоро айыахха. Оччоҕун маны ылар буолуохтаахпын. Ап, олобут. Бардыбыт. Оччоҕо даҕаны халлааммыт даҕаны тымныйда. Пора домой. Угу. Бу дьоннортон луттуохха дэлби. Ханна ломнаахтар имит бу дьоннор. Плюс 3 лом. Угу. Ну, пистолет не надо. Не надо печалиться. Плюс одна тряпочка. Ага. Айка, блядь, ким капкан урда? Сатаналар. Бултуттар, якалар. Охоттарын таманы көрбөттери. Акарылар иди, елка. Айка даҕаны атаҕа суох хаалыс. Киин инфаркты ыстым дии. Көрөр да атаҕынан хапкааннаахтар иаппасмааттар. Тук. Акаары дьоннор ыйда. Көр отой маны хараххын быччаччы көрөн баарыт. Бу эмиэ көр буолуо куурбуттар бу. Бу миэхэ уурбуттар. Сатана, о, өһүл маны. Бу. Били көрдүү харахпын быччаппыр сразу көрдүм дии. Маннык гынан кыччаан олордоххуна тугу да көрбөккүн инник. Везде капканы, везде ловушки. Ну китере дьоннор. Yok. Утуй хыдьан атырбыт. Ваша маннык кам атырбыт. Били Макгрегор дөйбүтүн курдук. Я ладно, мен туйдум диэбит курдук. Ладно. Өлбүт эбит. А ну-ка! Аны хырайын хатах буолар, что за болячка? Иэдэппиттэр. О, дьэ, туох буруулуур диэтэ матыгылым батааны э хата көстүөр эбит. Матыгылым буруулуур диэн ат. Э бу тураахтыр. Владимир дорообо! Бабаан дорообо, лайкытын баттаан киирбиччэ. Дьэ уонна били кыыспытын, атаах кыыспытын быыһыы барабыт. Нырык атаах кыыс баар онно. Ол кыыһы буларбытыгар тыа тааҕы иһин Еще өлөрбүт. один трофей. Онтукабыт атаахтаа да атаахтаа буолан ылатар. Күнү быһа атаахтаан таххар. Ок-ок-ок, бензин бар. Кутун. Куттубаппын иин диэмэ, сотору үстүүһү күндү буолу-буолу бензини бүтэр. Такка атаарин доко. Эрлэҥнээмэри маннык. Угу. То, что надо. Порядок. Так, уон да бырыһыан элбэх буолааччы. Киэкин. Бу ини бии бааҕа кэннигэр иин укта сылдьар эбит уоллар үчүгэй баа буолута. Уктубат аны бу киһи. Так, трамплиннаабакка уолуна дьахха матыгылым алдьаннаҕына. Матыгыл алдьаннаҕына уже куһаҕан буолар эбит. Урок усвоен диэн буолар, эптэ. Если урок усвоен, то не надо тут ля-ля диэн буолар. Так, массыына капотугар туох баар диэбиттэр луом. Арыйан көрүөххэ эрэ. Арый! Оо, дьэ тоҕо бытаанай? Буо. Дьара. Көр бу толору диэнэ, максимально диэнэ. Ко массыына капотугар луом буолбакка туох эрэ бу маннык инструмент биэрээт Дьикти баҕайы инструмент. Леонид Сивцев, уруй, айхал диэбит. Уруй, айхал. Дорообо. Так, ну тут я уже залутал. Вот. Молодец, холодец. Оп, мунаахтаабыт киһи. Мэ! Бандитов. Сборище головорезов. Сколько засад устроили на этой неделе. Не лезь под колеса! О, ту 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 Головорезтер бааллар. О, бар манна. О. О, хана элбээмэҥҥитий, аҕайааҥҥытый. Аҕайтаатын сылдах элбии тураллар дуу. Сатаналлар. О, дьэ онтон биир ботуруоннаахпын. Түбэһиннэриэм да ровно. Тохто. Чүдүгү тыахха наада. Ту-ту! Ответственный момент. Бу снайпер ынырык мэһэйдиир, билэбин. Снайпердара баа көрөм. Биир ботун хаатар маарын тоҕо эмиэ обычный хэригэ винтовканан дэлби тыалааппына. Та оҥостуохха. Ха ха ха. Уруккубуту ханыахха хайдах үөрэппиттэрин. Чара. Надо убить их всех. Жадные ублюдки. Инники таллар. Таппакын, табыан суға инден бә буллаға тәхи. Табар буллам ди. Зохан здесь. Снайпером конец. Хата бу туруннука. Винтовка бытыгар. Хата бу бөхтөр массыылары бар була. Жестко таптымыт. Лайк за это. Мен табаччыта суох. Я киһиргээн тапты буолах. Так, винтовочный патрон, пахай снайперский патрон. Э, кан иккини биэрбит. Молодец. Вот. Дьэ пуп гонньоны. Уох пуп гонньооппуха. Это тематический стрим. А, тахти. Стрим ата. Ник теме. Блин, он танк оонньоон О, ваша оонньууну хакастыахха надо. У нас же правила есть. Правила канала. Оонньуу буолтурдаҕына атын оонньууну көрдөспөккүт. Гребаные упокоители, куда вы дели девчонку? Если вы ее тронули, клянусь я. Да чё Ахсын эбиэ кэнтэнин пап булуа баа. Складе урою нахер. Держись, Лиза, я иду. Ай, канка, твой дыхай, держись, Лиза, я иду. Ну и чё? Так, выследить Лизу. Что с тобой сделали? Это Кано. Лиза уронила. Уж точно не кто-то из упокоителей. Кано. Манныгы будто. Следы женские. Это Лиза. Они Угу. протащили ее здесь. Он не это Если кто? вы что-то сделали, ублюдки, я вас всех до одного поубиваю. Ш, Тихо, тихо, тихо. Кто? Он эрчиллэр да? Коно, эмэт! Кэлэр манна. Ыйын баар быһаҕын дүллүрүнүм. А? Тоҕо мин тэптин диһити, а? Остановился! Взять его! Айка! Хана, эмээххинин кэллэ дии манна. Айканын эмээххинин уоскутарын бу суабырлаах тутуохтаах туйдьар. Свобода! Они мертвы. Кыттыымаҥҥа дии хазыр Они не пистолетинэн. вступят в вашу долбаную секту. Хана, оҕонньорун көмүскээн бу дьахтар ото иирбит. Прижмите его! А, сука, сука, айканинука. Өлөргүн дии. Айканина. А, кэлэр манна. Биир метод баар. Мэ! Уоскуй хэптэ. Нечестно да буоллар хадагыныахпын иккэһэй. Оҕонньоргор буш буһа сылдьыбакка манна. Кэбилэн сылдьаан. Мэ! Ана миите хылла-хылла барды бу. Хаарын тааһы. Маны ким сууйар? Мин сууйбаппын. Теперь Да. мое. Так, дымовая бомба, нет места. Тебе уже не нужны. Конечно, ему не нужны, кары. О, бу кини кырбаатыгар, бу кини быһыаххара. Тыыннааххын да? Хайдаххыный? Ээ, хуох, өлөһөтөбүн. Чотоһон араҕан өлөһөтөр буоллаххына. Ытар буотаххын оны ыйанан тураҕын дии. Ээ, оннук эбит ту. Тур. Тураҥҥын өйгүн бул. Оҕо хаскана. Ок, хайна мачете. Четен ылабыт бу. Угу. Так, Лиза, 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 не улетай. Побудь со мной еще совсем немного, Лиза. Часы расставания, час уже так близок. Кем маромат? Расставание был быһылаах это буги билбэккэ вообще билбэккэ уонна оҕотун курдук сыһыаннар оҕотун курдук көмүскэс көмүскэс тебе какая разница хайра дьон дьон оҕото окей. Она мне напомнила кого-то диди. Хайр... Ай, на, бу төбөтө көтө албыт оҕону быыһыатыгы дьэр. Дьэ билигин бэйэн өлөрүҥ буолу. Лиза он дьэр. Бу туох гааһай? Ким эрэ утуруктуу турурду хайдахту. Не нравится мне все это. Точно киирэбит Бу газ хайда бара? Куһаҕан баһыттаах хайда эрэ. Тоҕо Астыга уһук баар. Тигэ кэллибит. Что за пещера? Властелин колец, что ли? Манна ойох остақын кэлиэ билиим хамба. Окколучу киджер бики. Так, онно бики жер, манна бики жер. Аны бу дьонно иибиттер битте. Просветтан бери мне эһиэхэ. Зохан здесь. Просветом конец. Господи. Э, ол кини кырбыгы дьылы. Тохто маны кыныхха. Кыдьыктаан хаамыска диэн баар dedi. О, қан, ото эн истии хаамысканы хаамыска бырахтым дит. Э, ханта бу бу кини бу. Бырагы чумо. О, иккиэн көрөллөр дии. Тохтор, мин манна тупикка киирдим. Тохто. Э, манна кына көһөбө. О, дьэ, кии куотар. Аккаары көрдө бүтті. Аккаары манна бар. Мэ! Мертвые ничем. Олохпун бараабатым, сыыһатта. Косоглазие у человека, у молодого человека. Просто косоглазие. Ол иһин олохпу бараммата. Хаҕа даккыный. Айа, сиим токуруйда, сиим токуруйда, быа! Табыһы кыам оҕнуга олор, олоппоско олорооммутtu. Кинигете аах, олороҥҥу. Таах олорума, уотуҥ иин баар бу. Ырдык. Токкуйдаа гынама. Хадаҕа да олороҕун бу. Киһим ыйдьааргын иин көрөмүн. Тряпка нет места. Э, тохто, когда нет места? Ман бинтете оҥостуй. Ага, он тряпка-то был. Токкуйдаас буол, токкуйдаас, гол... голову включай! Бейсболканы хулан баран. Нет, она не здесь. Где ты, Лиза? Она должна быть где-то здесь. Так. Карлос велел мне слушать. Угу. Слушать голоса. Я не могу не слышать. Куоластым мне еще астык тохтар. Сколько трупов. Так, кэннигэр кимде хуохта? Освобождения. Много. Так много. О, иккилер эбит тиһатына. Как я хотел стать одним из них. Но теперь Үстэр эбит, ол эмиэ турар, биирдэрэ аппаллан турар. свободы. Бу баттахтарын ханна бараабыт дьоннор эбит буолла. Смыкается в кольцо. Знаю, знаю, это звучит как ересь. Но это не так. Я долго ходил по кругу в поисках истинного пути. Хоҥорон бүтэр, хоҥорон бүт септе. Ай, ёка! Көрөх турду. Кэлэр манна, исебитте, а, а? Тугу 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 тугу. Үйөсү де чоңна. А? Нана жакта. Айка, кайма нюкады була. Кал, кал, кал. Кей. Тохто, тохто. Тохто, тохто. Мына Ат, ытыман. Тохто, мин манна хаахтыы олоробун. Этимэ, меннен туалетте олорум диэн. Кииримэ манна. Туалетте олоробун. Он стоит на месте! Освободи его! Блин, таптабытты. А, табы пожалуйста. А, қайда аһарар үйім бітті все. Мә. Ублюдки. Угу. Так. Так, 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 так. Лутаемся. Аҕалым манна туохтааххытый? Ломнааххыт да. Биһиги акаары оски. Луу миин көрдү. Оччоксорго. Так, так, так. А, бу бистиликин тоҕо манныллын? О, кана! Балка бар, балка бар, чуга хама! Акары быһыла, бэт ну матаман сүүрэн киирди бытты. Что за тупица? Придурок. Лиза, держись, я иду. Бэтин специально уматтыбытты, он сүүрэн киирди бытты. Ана, это что такое? Төбө туруннаҕай? Хм. Я бу снайперка бу тахпа. Ох, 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 төттөрү ыл. Маны киэккин. Снайперка бу үчүгэй снайпердер устарбытыгар. Так. Угу. Ок, патроник. Ага. Бо. Озобай. Так, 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 Да, так, так, сюда. так. Наверняка она там. О, тут, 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 тут. Мачете. Угу. Лиза, Лиза, Лиза. Где же ты, дурочка? Блин, Гадара. Блин, манна түһүө онтон эмискэ бадьон бэк тиийэн кэлии дии саныыбын хайдары. Хадары засада засада им ба диэби курдук иһирдэ. Э, ох, хата. Сюда. Они затащили ее наверх. Угу. Иирээки дьоннор эбит ол. Лиза где-то там наверху. Так, я увидел одного челика. Ол турар бики, э? Этого маныкынаайыкка отмечаем. Оны бики явно бар быһылааты. Үһүннэн баран көрүөххэ. Э, хо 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 Лиза, я сейчас. Чекасетен бит Лизан ху хаттыгар. Ок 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 ок. Аны туор спортсмен дуҕайдахты хүйдүү хүйдүү. Кэһэйдиҥ да. Чолоҥнообот буол. Тут тут тут. Табыы! А, тохто, тохто. О, снайпер! Не надо, не надо, не надо, не надо. Надо выходить. Молодой человек. Обу снайпер устуха надо. А, у меня же этот есть. Во. Так. Угу, молодец. Вот это выебался. Во. Булчутун хаанын иин бартын киллер. О, я. Ага. Это был он, да? Это был он. Это был этот отвратительный, мерзкий, мерзкий Гандоша. Ох, қана, тоқта ытыман. Килу тастығын тағын ытылдырды. Ытымаң дейбіне, ытымаң. Қайлары ете. Тух су бағы уақ кейті әкелі. Подстрелили волка. Подписчики ден, подписчики. Подснежники ден, подстрелили бока. Так, э, эти, этих надо тоже залутать. Отой ыксаабакка барытын лутайды дьыха надо. Арматыгылы мадьаннаҕына. Лум тиийбэт үүттэн! Во. Молодец. Вот ковбой куду идихтаакын, сразу. Паң-паң-паң! Револьвергин хостаамаан. Лиам Нисон хэриилэһэрин курдук. Хэриилэһэр. О быытар дии. О сырайдал быытыйан. Удьуһургы пыки бар хайыы таҕын инна. Ээ, хуохайын ми быһыы кэлэр диэмми табы, манна тууды гынарым хуох. Эйигин бокуойдаах баа диэбиттэрэ, илиһин кэлэн быыһыы диэбиттэрэ. Я пасмат. Аппалла диэн. Хар блядь! Вот ты где. Эмиэ таҕында. Тур атаахтыытыма. Господи, что с тобой Хар билин сделали? ами көрөһөппүтүн ди. Лиза, Тур диибит. Лиза! Лиза! милая. Бар! Бүтэр даран ёпта. Быыгаллым бытты ёппа смак кыыһа. Эмиэ тугуна жааны. Дикон. Дикон да. Не бойся, все будет хорошо. Кэллэр манна тур. Кэпсэтиэххэр билин калганнан сайым билигин. Черт, Блядь, лааҕыртан уонна баран көрөр лааҕыртан өйдөөтүн да. Оһо, лааҕыртан вообще урма өйдөөтүн билим атыылга барабыт уонна сүүрэбит. Со всех ног. Только не Атаххынан останавливайся. сүүрэҕин өйдөөтүн да төбөҕүнэн буолбакка атаххынан сүүрэҕин. Бар кэ бар сүүр. Мин манна быһаарсыам. Туу быһаарсыбыт уонна. Сүүр диэбитим аппалын ой пыки баарны маннык. Дьуокка сүүр диэтэхпинэ сүүр бар чумо. Парка күлэ киһи урдуппута. Буол түгэнник сүүр. Көрөн туруккута хите аккаарыга хоос кыыс. Ханна бары? О, сатана ханна барда? Сүүр диэтиме, сүүр! Сүүр! Акаар тупой кыыс баршы. Өссө көрү ол. Тур нэстибетте. Чэ тур тур тураңын өйгүн бу. Сүөһү. Инникини быыһыыбыт. Таах. Бириэмэ эрэ барыыбыт. Быыһыы уохха баар этэ. Была бы возможность ваша. Хаалларан аһыахха наада этэ. Так, винтовканы обрез ылабыт да. Хоть без работурунна. Ча боллун. Обрехынан баран көрүөххэ. На всякий. А вдруг? А вдруг это мое любимое оружие? Вдруг я... Вы удаляетесь от Лизы. О, хатана. Сатана кыыһа аны кинне тарихтай бүттү. Сүүрдиибин өссө мин мөх-төмөх. Чаа-чаа кэллим кэллим. Оонньоо эппитим шуккалаабытым дии. Ото мин киим хаалабын иин гируска батык со всех ног сүүрүүн диир этэ дии. Мин пока хаалыам иин диэбиппин. Балың ебаный, да? Терминатор. Ай, сука, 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 барман, барман. Давай. Патроным бүттэ да. Да вы чмо! Ыскаап курдук баран түстэ битти. Ёлка, похоронное бюро надо, срочно. У, хатана. Тохто. Иди куһаҕан оружие бит. Пистолетин барыха. Ыскаап курдук баран түстэ диэн ыарахан. Там бу, бу калаштар атар аяқ ба патроннаахтар. Так, блин, сүүрэн кэллэ. Э, маны гыныха, тохто, тохто. Тохто, сүүрүмэ. Оде, ылый, ылый чуму, ылый. Ылбат де. Ай, кайспин! Энне бар маны? Ол пистолетini таппакка мы чаракны тохто. Кайыкка. Ханна бар Лизам? Лиза! Мало боеприпасов. Билебин. Эйгини ху. Так. Бу. Лиза, беги. Пригодится. Тохто эн бэйэн эмиэ сүүрүүнэ беги бу бакан. Лиза ду энду. Пүүсэ главный главных ролях. Курук Лиза ду каллан такка. Тохтоо, кэтэс. Мин манна лутайсык иҥ гынабын. Бириэмэм. Так. Ага. Ага. Ага, ага. Коктейль Молотова. Мин бу дьон бу тоҕо бомбалар гыннах буолбат дии. Ити? Ити хайдах гыннах буолар? Хайдах эрэ киһи бу? Хана? Кар кэлии онно тураллар дии. Куотар бүттүсэ. Шутка. Ты следуешь пути. Ты его видишь? Остановился! Все туда! Угу. Да, хин таба та та таба Иди. Быстрей, быстрей. Во. Есть. Угу. Ап. Чар ыл өссө. Ап. Молодец. Фонарикын холба, э, ху холбама. Уккалатым. Так, туй бу. Угу. Кону бу кыз. Ото биһиги бит. О, уу демери таккый ноко. Чекал Лиза, кытаат. Ыстан, атаккын тоһото айыккаан. Кэл манны манны ыстана. Көр бу, хапа. Бо, молодец. Тут и геройскую музыку это. О нет, укроители! Беги к домику администрации. Вот бэбин герой курдук ханным, не манны музыка. Кана! Беги к байку, давай. Беги к байку. Чөһүйдүбүт. Тоқтаа мин манны таҥны. У. Тикел оло. Тебе не бүттү дии. Все, ушли. Ты в Оло. порядке? Нет. Слушай, к Когда в югу порядке отсюда, буду, на Лост-Лейк Айкара. Есть лагерь. Там не так, как в Хот-Спрингс. Заложники, говорит, Железный ты в Майк не порядке. похож на миссис Такер. Ненавижу миссис Такер. Там ты не будешь одна. Это хороший лагерь. И там безопасно. Ладно. Майка көмөлөһөр диэбит эти ким эрэ чатка. Держись. Ол Майк бытыгар барбыт быһалахта. Угу. Рики, Дискотекалаах Рики, там барахатар быһалаах, оннук быһалаах. ты еще на этом канале? Евгений Аржаков дораба. Лагерь Лайкытын баттан Лост-Лейк, отта. ответьте. Дикон? Давно тебя не слышала. Что тебе нужно? Короче, приезжай уже. На шоссе Каскейд, на пересечении Солт Белнап Роуд. Я сейчас еду туда. Знаешь, что сказал Майк в ту ночь, когда вы с Бухарем уехали? А, ну да, точно. Вот поэтому я связался с тобой, а не с Шиза. Майку не нужно об этом знать. Тут со мной девочка. Ой, халах пай улаханның В арманы смысле, девушка, выжившая. Она уже давно в водище. А, ты нашел выжившую и хочешь привезти ее в Лост-Лейк? Это ты привезешь ее в Лост-Лейк, а я привезу ее к тебе. Рики, ну что? Да, да, ладно, я выдвигаюсь. Конец связи. Кими Рики Рики, де? э, ну да, рад был поболтать. О, бу ардах. Тебе там понравится, обещаю. Я говорю, Майк нормальный мужик. Любит поорать, но ты просто не обращай внимания, поняла? Ча урбута төлпөнүн уже. Ладно, там есть один тип, Шизо. Кимнин кестяганы? Если он будет к тебе Сам ты лезть, шиза, шизофреник просто скажи хренов. Рики. Или скажи Эдди. А Она у них за буки. доктора. Бүтерен Вот аран. скажи ей. Эдди, она, она хорошая. У нее есть лекарство всякое там, чтобы обработать, обработать порезы, чтобы не было заражения, понимаешь? Они тебе помогут. Можешь на них рассчитывать. Даже если ты, ну, даже если где-то налажаешь. Ладно. Ну тупой кейди. Или битер кыз себя бырахпыта. Лишний хаңары кади хаңары жары. Ине бәте кире. Бу кэллэ Рики. Мэ бу ыл бу аппатаҕа оҕону. Привет, Рики. Ыл бугуну. Привет, Дик. Хайа бу хода. Я удивлена. Дьаабы баҕа ди. Такер перестала торговать рабами? А, Лиза, это Рики. Она отвезет тебя в безопасное место. Ничего не изменилось, Дик. Железный Майк тебе за это не Да заплатит. при чем тут ты? Я же не про разреши. Это же совсем другое. Дело же не в деньгах совсем. Просто забери ее, а? А что с ней, Дик? Ну, короче, ее поймали у упокоителя. Короче, бу кыһыйдьа бар хепте. Зайбалсы булун бу кыһыйдьа дьам. Ну, Лиза, Кара оҕуһулахпыт. Атаахын баада. Мин Рикки диэммин. скажи, ты любишь рыбу ловить? Балык киигэ өлүгүн да. Я вот обожаю. Балыктар Больше всего хепте. на свете я люблю рыбачить. Хочешь, вместе пойдем? Да? Я расскажу тебе про Лост Лейк. Знаешь, вода в нашем озере просто чистейшая. а Балыктат рыба, балыктат ах ты ити мой, үчөдүк көрөдүн рыба на балыктатын рассвете дэлби күн аайы. Прямо Туох скачет тутуһата вот уох. отсюда. За заложники Увидишь, баран там тебе баран очень ыһытар. понравится. Аппаллан баран. Давай, держись покрепче. Хотя бы балыктаатын духаятын ду. Готова? Собото ыытаарым миэхэ үчүгэй баатык. Большое тебе Хобото биир собо хотя бы диэн истэҕинэ барааллар. Уол биир собо хотя бы диэн мантар баҕынан көрдөрөр гыммыта. Барааллар. Ыыппаттар быһыла. Дьэ буоллун хотя бы ити кыстын избавить гынныбыт. Бара хатаатын. Ени бэти бартын сиир кыстын. Бар бар. Где? А, одиночка. Аны гидьяхтаахын. Никто никому ничего не должен. Берлерген кытта охсуһа, маннык кэлиман. Ага! Лучше с вами буду жить, чем какие-то там атаах баҕалар Атаахтата сылдьыбакка лучше берлербин баарсыбытым. Кэлим манна! Жучка! Шарик! Ким диэн тыгынны? А, пачаркас, пачаркас. Кэлэр манна гыма эккиттен ылар эппин мин анна. Ыттар бу маннык эттерин сиибит. Столичка баран атыылыахпыт. Нормально. Дьонно кэннэ бирэскии гына иһиэхтэрэ. Дьон эмиэ ыһыан наада. Норуот туһугар кыһалла сылдьабын. Столичка китайстарыгар той манна эттэрбин барытын хомуйан бараммын дьон биирдьэн биэрэбин. Бирэскии буолар. Ону столичкаҕа таҥна кэлбит дьоннор атыылаһан сииллэр. Билии уһуктар, ытар этэ, туоҕар этэ. Так, мотоциклбытын оҥостуохха. Слышишь, Хот Спрингс вызывает Дикона Сент-Джона. Такер, слушаю. Ты уже должен был вернуться. Нашел девчонку, Лизу. Нет, Такер, нет. Упокоители ее всю искромсали. Она не выжила. Вот сволочь. Она нам была нужна. Еще дольше копать придется. Ну, взгляни на это. с Ты другой нах, ты стороны. нах! Одним едоком меньше, да? Этэн биэриэххин. Мне новых людей, иначе тут вообще никаких едоков не останется. Конец связи. Да, сейчас же этим займусь. Туоххар, олоҕум. Слышишь? Коупленд, да, да, я здесь. Я так понимаю, у тебя для меня дело? Ну ладно, я заеду. Конец связи. А, Всегда пригодится. Ити эмээххин тоҕо сөбүлээбэт ити ити кыыс тоҕо диэтэххэ ити эмээххин дьоннору үлэлэтэр үлэлэт үлэлэп буолар ото рап оҥостор. Күнү быһа үлэлэт эмээххин ото түөһүн бүппүт этэ сатаабытым ити эмээххини хэп буолу дом простреллыгы дьин диэн этэ сатаабытым оны ким да истибэтэҕэ ити эмээххин ото түөһүйэн баран оҕолору оҕо буоллун туох буоллун эр дьоннору тоҕо эрэ үлэлэппэт эр дьоннорго барыларыгар автомат туттар тээспит кини лааҕырыгар таах хаама хаама сылдьаллар разгильдяйды разгильдяйды Чүөчэ буоллун даҕаны эбэһээт отой любой кыыһы, кыыс буоллун даҕаны бүттэ. Үлэлэт үлэлэп буолар, хараһа сытта хара түүҥҥэ ыллы. Ол иһин сөбүлээбэт буол кыыс. Ким сөбүлүөҕэй хараһа сытта хара киһи ыллы. Аттыларыгар дьоннор бары хаама сылдьаллар, оннук эр дьоннордоохтор. Ол иһин ити атын лааҕырга ыыттым. Оттон ити лааҕырга да баран тугун аттан балыктата дьэ бардылар ити соболууга. Илим итэммэн хотя илим аттыгар олору. Онаата оҕуруот иһин олортороллор этэ хортуска оннук маннык. Соболуур диэптэн илимин иттэҕинэ батыһа дьиа. Буһуй дьиа булаһа дьиа. Анатыман ити кыыһы. Бардым, аатар эрэ бардым. О, эмиэ бу киһибэкэ. Арый ааҥҥын. Так, бензиммит парни. Ох, чё, билин айбекке келбитин. Ол, чё, баағын маны ал келлергер түүн келлин да. Сырайдал бытыйан. Тут бытаан кигинейді. Черепаха курдук. Дьаабыт. Алта метр хаамаары түүн кэлэ хаалла бу. Итинник дии. Хороҕор эмиэ да сүрэхтээх буолаалы, хороҕор сүрээх суох буолаалы. Дьэ эрэ көрүөххэ туох-туох уурбут эһитики оҕонньор. Стерилизатор, тряпка, луом. Ок, хата луом иин биэрэр эбит диэтики. Молодец! Хайа эмиэ утуйдун да? Хата буоллун? Хайдаан атыйатабын. Ой-ой-ой, уччу, чу-чу-чу-чу, дэлби тоҥнум. Оһоҕун оттон холбоно сылдьар дии, туох таттардын. Уччу, бррр, дэлби тоҥ, тоҥунум, тоҥнум. Тоҥмут буоллахха кэһэй. Мин эмиэ утуйуом. Эн эрэ утуйуон да. Инде ким ылыа? Оо, тоҕо үчүгэй орон бараххан. Оо, утуйаахтаата. Они идут. Они идут. Они... Они хотят. За мной пришли. Чё, Они... Бухарь, ты чего? Нет! Ты как сюда попал? Эй, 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 эй. А ну не с места! Бухарь, это я. Не с места. Это Дик, успокойся. Если только рыпнешься. Давай поговорим. Убью нахрен. Спокойно. Ну-ка, дай пушку! Нет! Давай сюда Нет! пушку! Нет! Давай! Черт! Охренеть. Бухарь, ты охренел, что ли? Я слышал. Я голоса слышал. А, только этого не хватало. Стой, Дик. Ты разве не Ни слышал? хера я не слышал! У тебя заражение Нет, я- крови. Да иди ты. Да сто пудов! Ты сам посмотри. Нахрена мне? Вставай, смотреть? тебе нужна помощь. Да отвали. ты. Вставай. Ну чё ты докопался? Ты извини, что я тебе чуть башку не снес. Просто мне что-то Просто что, просто что, барки бар. Аңарыма. Китебетин хайта ытаһыстыбынна. Ты извини диэбит. Осторожно, ступеньки. Да вижу я. Просто они у меня в голове Хай были. бу киһи ханнар дьон эбит да? Дьэ наконец-то. Да, конечно, Түҥнэри я тэп, эмэһэҕэ тэп. Кирлиэни түгүнүк түһүө. Төкүнүө төкүнүө. Я Киһи их слышал, хайта Дик. буолуо. Я, я их Талахсыйыма реально слышал. истибэтэҕим. Шаги прямо в голове стучали, как будто сапоги тяжелые. Еще несколько ступенек. Өссө үөрэтэр бэйэм киһим нэһиилэ хаамар буолаалла. Не надо меня держать. Я сам ходить могу. Я могу входить. Чэ хаам хаам отто хаамый. Ладно. Ладно буолбакка. Ким диин тутааргын матаай, көмөлөһөргүм Я иттиһин. просто Кииребетин сам не понял, хайытар что произошло. Увидел их. Чэ бүт Целую лахсыйан толпу, бүт они бүт перли на тибин меня. бүт сөп буолу өйдөөтүм. Ага, Акаарыгын. давай, давай, садись. Меньше курить надо. Стой. Стой, стой. Ехать? Куда ехать? Я не... Прокатимся немного. Тебе полезно будет проветриться. Проветриться? А, Да-да, это дело. Хорошее воздухом подышать. Так, то бензинин барды тохто. А бензин аты вот А это куда мы едем? Дик, Ты помнишь, как мы тогда выезжали из Фервелла? Ты помнишь? да. Я помню. Дороги были под завязку забиты машинами. Там было столько людей. И все куда-то ехали. Думали, они смогут спастись. Надо только гнать быстрее, надо только оторваться. Да. Только это все было бесполезно. Я уже это понял, они еще нет. Это К еще тому ба времени, гитара когда они ты кэллэ. махнули рукой и пошли пешком, а потом побежали, было уже поздно. Да, слишком поздно. И я помню, как у меня на глазах тысячи фриков прямо волной хлынули на дорогу и накрыли всех этих придурков. Да, я помню. Когда видишь такое, понимаешь, что рано или поздно настанет и твоя очередь. И это никак не предотвратить. Хоть убейся, но... Ты знаешь, почему мы продолжаем Ытылластым, бороться? ытылластым, а. Нет. Потому что ничего другого нам не осталось. Да. Lately I've been wondering what's been going on. Қана, ыллаан эрэллэр I've бүтэ. been here before, but I don't remember when. Анда тугу үчүгэй киһитэ кэллэ. Every time we get to Ата where ырыа we're баара at бүттэ буонньуга. I feel my beliefs and hope surrendering. But I know I'll be coming home soon. Yes, I know I'll be coming home soon. Ханна, тохтоо. Cause like the enemies that we are battling, I am nothing but a human alien. Үҥкүүлээтибит. Left with nothing Көрөн else малларыма. but to keep Тураҥҥыт wandering хамнаныҥ. down this path while stopping Олоххутун my иһин санаан. trembling. Ханна тугу ыыспыккытын. Ханна тугу Cause I үөрдүгүт. know that I'll be coming home soon. Музыкальная пауза. And yes, I know that I'll be coming home soon. Бу ханна ыллыыр? Ким ыллыыр? Бу бу харбыт ыллыыр да. With a Хайдахтан. soldier's eye. Айаҕын көрө қара. Хуох. With a soldier's О, eye. о, кары. Сатана. With a soldier's eyes. With a soldier's eyes, I've seen inside the devil's dreams where young men die. And graveyards open up their arms for mothers left to Это cry. киинэ курдук буоллубут. I have seen Это история про двух придурков, которые были загнаны в мир иной, где в мире правят with a soldier's eyes. одни зомбарики и оставшиеся в живых ублюдки. Два раздолбаса, два обкуренных, совершенно охуительных безбашенных дебилов населения планеты Земля. Опча. Иди. Что это делаешь? Күлэ это. Да так. Туох күлүүлээҕий я пасма. Решила в люди выйти при полном параде? В общем, да. Надо же поздороваться, пивка выпить, а потом, может, в лазарет вальсировать. Ну, короче, просто борода задолбала. Да ладно, я просто стебусь. Дик, слышь? Майк сказал, что в следующий раз тебя убьет. Если сказал... Старик уже свое имя начал забывать. Не-не-не. Эй, Он эй, вспомнит. не засыпай. Мы съехали с трассы, но если Да шальной знаю, фрик знаю заявится... я. Ладно. Дик, Да, только в лагере никого не убивать. никого я не трону. В каком лагере? Ты как? Офигенно. Угу. Пройти к лагерю Лост Лейк. Никого я не трону. Так, никого не трогать-то. Узнав о вашем присутствии, противники начнут поиски с того места, где вас видели или слышали в последний раз. Чтобы избежать поимки, попробуйте незаметно уйти прочь или спрятаться в подходящем месте. Например, в мусорном баке или кустах. Мусорный бак наш человек любит. Он же бомж, он же бомжарик. Меня сюда потащил. Мы должны охранять лагерь. а не Что ты тут делаешь? О, дьэ, бырахтар это бар саҥата уҕыты я пасма. Выходи, чтобы я тебя видел. Ити таратыкка ити кеми. Аһара табаахтыр. Обкуренный обдолбыш диэн. Ити сылдьар. Доктор бу дьонно көстүөхтаахпын. Так, на всякий хаамыскалаһыахха. Так, никого не трогать. Он он тиийбин да. Хм. А это разве возможно или нет? Двое других прыгнули прямо на него, и я выстрелил. Выстрелил? Да, я убил его. Они рвали его на куски, как эти чертовы фрики. Я выстрелил, а потом побежал. Короче, Угу. разве что дурдом. Как дела? Хата бу оттор баар буоланна. Абыраатахтар. Көрөллөр бу. Отол киһи жестко көрөн турар димин дикки. Ити? Оно. Какого? Здесь кто-то есть. Вот эти бики көрбөт да. Хм. Кто кто? Какого черта? Көр көр. Эй! Клянусь, я что-то... Ага. Так. Кажется, там кто-то был. Есть там кто-нибудь? Тохто тохто. В патруле скучно. Так, өлбөхтөрө бөтө бөтө. Тохто хадаа да. Отоспаться попробую. Эта девка, ну... М, Хамыскан биир хаалла. Короче, все время плачет. Первое время я из-за нее вообще уснуть не мог. Что с ней такое? Ее же водище нашли. Че ты хочешь? Хамыска булук надо. Кажется, месяца не пройдет, Хм. ее отсюда выставят. Майка этого не допустит. Да Майк не заметит, он весь в себе. Небось и забыл про нее. Такую забудешь. Она и Мгм. правда все время ревет. Но последнее время затихла. Может, до нее дошло, что слезы не помогут. Мгм. Я давно ее не видел. Так, бу киһи. Бу киһи миэнэ адыйа уоҕа. Ол киһи хаддаары көрүөх курдук. Онча өлөртүүрүм эбит олор шуба буолла этэ дьигинэ. Кута бу киһи маннык гынным. Ол диэки көр. Хайыс. Вот. Угу. Дьиэ кэннинэн барыахтаахпын быһыылаах. Новая цель проникнуть в лазарет. А зачем? Это что ли? Что? А, шутка. Ким эрэ көрдө? Таккыыстаны чумо эргилин диэбэтим ээ. О, дьэ көрдүбүт. Ну, привет. А, да, извиняюсь, это была шутка. Это же я. Вы, Бобок. Так, это не, не лазарет. Хайыққа надо ведь. Я хата чугахан бейдимит, костюмтум дешевит. Адахту. Угу. Что нового? Хан өлбөх бал, ыттаахтар дөсө. Ыт баар эбит аха. Так, бу диэки орбот эппин. Так, ол дьоннор маннык көрөн олороллор. Бу дьоннор маннык. Э, ыт, ыт буолбакка киһи утуйа эбит. Дьаабыт. Я что-то видел. Что ты видел? Э, олоруйан чумо. Тоҕо Что за черт? Тут кто-то есть. Что-нибудь видишь? Так, бу киһи олордун. Привет. Угу. Ол киһи илигинэ түгүнүк. Угу. Черт. Железный Майк и Шиза. Угу. Попал. Реймонд. А погибшие? Их раскромсали, Майк. Раскромсали. У нас ушло три Кыра хаалла. собрать их по кускам. Я не хотел, чтобы что-то досталось. Оннук барабыт. Это Карлос. И ты Люки. это знаешь. Надо ударить по ним, иначе они нас... Я что-то видел. Тебе как? Прекрати уже! А следующий отряд? А после Эй, привет! Черт, Карлос уже продвигается на Так, тихо, тихо, нормально. У нас нет доказательств. Они продвигаются на север. Я слышал по радио «Свободный Орегон». Ну, Диман, неме тут тут баккейт бу. Ты теперь слушаешь этого психа Коупленда? Псих не псих. Туй баттарин. Патча. Упокоителя с тесаком от нормального человека. Эй, как дела? Угу. Ты хамари акар. Олор, олор, ол, акар. Похоже, что-то будет. В чем дело? Кэллэ. Шутка. Здесь кто-то есть. Охпун, охпун. Вижу! А, блин, чмо. Харахтаев экен. Ладно, ладно, харахтаев Дьэ, Эх, сатана. Катаман кэллэ. Черт, Карлос уже продвигается на Кэмп Роук, на Кэмп Пайонир. У нас нет доказательств. Они продвигаются на север. Я слышал по радио «Свободный Орегон». На них напали упокоители. Ты теперь слушаешь этого психа Коупленда? Псих не псих, но я думаю, он отличит упокоителя с тесаком от нормального человека. Угу. Ну, бу кэллэ. Манна киириэхтээхпин да? Лазарет. Их здесь нет. Можешь зайти, убедиться сам. Зайдем попозже. Эдди не любит, когда ты лезешь в ее дела. Заметь, не я это сказал. Я не Это шучу. здесь. Надо только пробраться внутрь. Все, давай. Угу. Ждешь, когда будет Эдди. С этими людьми я поговорю сам. О, дьаппаллы диэн аны У, сатана. Ну вот. Аңар Маринока. Ичум пуратыгыр таң саңал таң болурду. Апаң. Жа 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 жа. Ага. Туй бу. Аптечка да. Туохту. Твою ж. Привет, Рики, Эдди. Я уже ухожу, так что если вы меня Слышь, ты пропустите... чего это Тихо, шаришься в тихо, моем нет. лазарете? А, ты меня застрелишь. Не, погоди, есть же кодекс, да? В бабу стрелять только в крайнем случае. Вот тебе случай. Айка. А вот тебе мой случай. Дема тебетин кайытабыз. Черт, слушайте, я все... Да ладно, ладно, шуткалаатым. Глянь, что в сумке. Көрөрүм катын. Что, теперь наркотой стакер торгуешь? Когда ты привел девочку? Я думала, ты изменился. И явно ошиблась. Нет, у него тут не наркота. Что? Это антибиотики. Бухарю плохо. Заражение крови. Идти мне больше некуда. А как это с ним случилось? Без разницы. Я облажался. Тащи его. Ну, веди его сюда. Нет, так нельзя. Еще как можно. Мне плевать, кто это, и плевать, что скажет Железный Майк. Если человек болен, ему надо помочь. Надо заботиться друг о друге. Мы — это все, что у нас есть. Оннук оннук, молодец. Араар хытыян үчүк киһибит. Не булыктаахтар. Идем, я тебя подброшу. Дьэ бүттүҥ диэбит Саяна. Саяна бүтү боллар инна. Помогите, тут манна антибиотик На бүтүн въезде в бүтэрдилер долину был инде. небольшой лагерь. Да, помню. Кая хыллан кэлэн маманы. О, жуту маннык кэлиэххин да. Оо, эрэйин. Это, по-твоему, байк? Может, не такой крутой, как у номадов, но ездит. Садись. Чааһы быһыллан кэлбитим онтуган баара. Аны үчүй бутта это по-твоему бабакы хата эңиттер шөмөтө кылды. Атагын үктәмерин дугу. Кыз атагын тоғытасты ди. Атагын үктүр битти. Кары быһылах. Я работала в обществе защиты животных. У нас был маленький офис. О, Как она там? Девчонка, которую я привел, Лиза. А ты меня отведешь к ней? Нет, Не понял, Рики, что за дела? Почему нет? не могу, ее тут нет. Стоп, стоп, я что-то не понял. Куда она делась? Пару дней назад Шиза назначил ее в команду собирателей. Она и еще трое ребят пошли в Кэмп Роуп за припасами. Вернулись без нее. Ты хочешь сказать, они бросили ее? Бросили ее в одище? Никого они не бросали. Убежала она. Кто, кто? Эмилиза а да. дальше кто знает? Волки, фрики, упокоители. Выбирай на вкус. Чем Ши задумал? Нахрена А, он послал Шиза, ее да. за припасами? А, Все должны работать. Так у нас заведено, и ты это знаешь. Просто не верится. В Мэрион Форкс, где я ее нашел, она продержалась несколько лет. Да, может, не надо было ее оттуда забирать? Дәр бухар бүтер келди. Кто здесь? А ну вали, пока я тебе башку не Лайкытын баттан отстрелил. доҕоттор. Сүүс гына хекка. Эй, эй, привет, я Рики. Ты меня помнишь? Я год назад вместе с вами была. Рик, да. В Тумало? Да, Это между Тумало и Лост Лейк? да, да. Подожди. Ты вспомнил, как себя чувствуешь? Бухарь, Туохтан ничего. орлан хаңары билбэтим. И все равно ты не имел никакого права нас грабить. Прикалываешься? Ты его руку видела? Что мне было делать? Ну, не знаю. Попросить по-хорошему. Господи, тоже мне грозные байкеры. Самые крутые намады на все одище. И вот приползли на брюхе к Майку. А, стоп! Если вас впустят. Короче, ведем пока его к Эдди. Пошли. Давай, встаем. Руки убери. Айка, айка. Киһи көмөлөспөк киһитэ. Быраҕаҥа эһэ манна өллүҥ. Ну да, Рики. Бөрөлөр сиэтин дохаятын. Оонньуу хаалны ата ити көмөлөһө тыытын. Руки убери диир. Эм хәтеп ки бар не. Сүүһэ. Чолор. Олорор хатыыр ни. Кыыска бараллар, мията олорсааны. Эмис па буолан аламма. Стоп, а мы вообще куда? Эдди сказала, она посмотрит твою руку, попробует тебя подлечить. Что? Нет! Нет, Яра. не поеду я ни в какой лагерь. Хана ити кыыс түргэн Нахрен мади. мне это надо? Эс. Да и... Хана Это всего поднажми-ка. на несколько дней. Она даст тебе какие-нибудь лекарства, и потом... Бу маннык Сам биһиниге знаешь, что там жертах за бу. жизнь. Да ты все перепутал. Это не Хот Спрингс, это Лост Лейк. Железный Майк, помнишь его? Железный Майк? Он хотел нас убить. Ты сказал, Это было давно. Они отстроились. Теперь там больше народу. и все они там подохнут. К тому времени нас уже там не будет. Там единственный врач на всю округу. Эдди, она тебе поможет. Только на пару дней. А потом уедем отсюда к черту. Ну, вспыльчивый киһи, ага. Как ты сказал, надо убраться отсюда Да, подальше. вы. Да! Да, Да, поедем на Германча. север. Оставим все это в прошлом. Хайа кыыс, тоҕо тута бытааҥҥыный? Вивалла байкердер диэн. Мотоцикл это наш Ну, в диэбин. общем, мне бы лучше вернуться к пациенту. За ним Мгм. присмотр нужен. Че, слилась? Да, ты сечешь. А, а сколько это? Ну, в смысле, сколько его лечить? В смысле, надолго ли ты застрял? У нас есть антибиотики, но их мало. Если Майк вас оставит, у твоего друга есть шанс. Так что случилось? Как он так руку обжег? Мы нарвались на упокоителей к югу от Балнапа. Им не понравились его татухи. Угу. Господи, я слышала, что они проделывают такое с собой, но не с теми, кого пытаются завербовать. Да не хотели они его вербовать. Кто еще и баджи уже. Ну, Он- лучше бы Такер тоже с ними договорилась, как Майк. Рики, но он же... Он не понимает. Карлос не будет соблюдать никакой договор. Это все уловка. Но Майк этого не видит. Он видит больше, чем ты думаешь. Ты ведь человек не потерянный. Просто душишь голос сердца. Спасибо тебе за поддержку. Убийбит. Кэннитэ барыта оружие, туот элбэх оружие. Айка даҕаны. Ана. Этому говнюку вообще нельзя верить. Айка. Эдди размазня. Майк, мы едва кормим тех, от кого есть хоть Кадырнар какая-то Майк польза. диэн. Куда Где нам этот еще гребаный этого Майк? Не коллега, он может работать, он... Им просто надо дать пинка. Нет, пацан. Майк, разве мы такие? Охренеть, ну ты даешь. А ты? Неужели надоело быть шестеркой у Такера? Реймонд, а? хватит! Не зови меня так. В жопу достал. Ну все, Видишь? хватит! Видишь? Ты знаешь, что это за хрен и на что он Ты способен? успокойся, а ты убери капушку. Майк, это ведь Я он привел ту знаю, девочку. Я знаю. И да, я знаю, что он за человек и что он сделал. Он не хуже, чем ты. Или Рики. И не хуже меня. Ит тойоҥун ёппасма. Мы все пожили свое водище. И всякого дерьма там успели наворотить. Дик нам пригодится. Стоп, минуточку. Я прошу лишь несколько дней и антибиотики. Сделаю, что скажете. Зря, зря, зря. Ну чё, ладно. Как решите, я согласен. Все, пошли. Я, блин, жесткое задание биэриэхтэрэ. Я тебе не Только не начинай. Все, что скажете, диэххит. Так это ты их привела. Угу. Скажешь тоже. Бухарю помощь нужна. Этот хер ограбил лазарет. Айка. Ааҥҥын дьытааргыннын дьэринин око оҕонньор. Рики сказала, ты больше не работаешь на Такер. Ты Ох, прислал ох. ту девочку сюда? Прости, что я тогда соврал тебе насчет Такера. Сколько вы уже скитаетесь? Ты и Билл. Не знаю. Как-то теряешь счет времени. Если люди не начнут обживаться на месте и вести хозяйство, к следующей весне уже никого из нас не останется. Оннук эбит. Если ты разрешишь нам переждать здесь, пока Бухарь не поправится, я готов браться за любую работу. Просто Тятя. я хочу, чтобы ты знал, как только он поправится, мы соберем припасы, снаряжение и поедем на север. Или Бухарь тоҕо өлбөтүй, ити Бухарь талтан проблема бөҕөтө. Север? Там есть лагерь рядом со Смитрок. Бухарь там никогда не бывал, а здесь слишком много воспоминаний. Пора начать. А здесь вы. С чистого листа. Ну Старые да, пони- пердуны. А теперь иди не маячь перед глазами. Мне надо подумать. Ладно, Майк, как скажешь. Если что будет нужно, пусть Рики со мной свяжется. О, наконец-то, наконец-то бүттэ дии. Өрдөн Лагерь Железного Майка, Мономайка. Майка, футболка. Пора в дорогу. Арбалет Номада. Угу, угу. Дьэ. Поговорить с Эдди. Чэ буолуо, утуйуохха, биир аҥаар буолла, утуктаан нэһиилэ дьэ Хараҕым хабылласта. Елка курдук киһитэ. Тото бу навыгын лаһиккара түгэмматык. Отон навыгы ханна баарый. Восстановление запаса сил надо биһиэхэ. Ол иһин манна ылабыт. Оо, аны манна ыллахпытына биирдэ да. Чэ ладно, покупаем. Угу. Чэ чэ доҕоттор. На этой доброй ноте мин балыктыы киирдим манна. Бэйэм балык буолабын, крокодил иим баара буолуо. Короче, киһим хаддар хаддар харбаҥалаан хаддар киһи быһыылаах. Үлэ хайыырды диэбит курдук. Бу айылҕатын маннык көрөн турдун. Аныскы эфиргэ ылым маннык аппаламан тур. Күн уотугар ыламнаатын. Кумаардарга иһиэттин хайаатын. Оолу чыычаахтары көрөн турдун. Эптиэ. Чэ, все. Махтал барыгытыгар за то, что были со мной, индиэххэ. Онон аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ. Чао, какао. Пока-пока.